Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэр. Къалмыкъ Юрэ, Хьэмзэт и къуэр Урысейм и цӏыху щэджащэщ. Ди даӏуэгъу лъапӏэхэ, иджыпсту зэхэфхыну тхыгъэ гъэщӏэгъуэныр къытӏэрызыгъэхьар егъэджакӏуэ, гуащӏэдэкӏым и ветеран, Урысей Федерацэм и Коммунист партым и отделениеу Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэм и комитетым жыджэру хэлэжьыхь Пӏэф Фуӏэдщ. Мазэ къызэднэкӏам икухэм ди республикэм и къалащхьэ Черкесск къыщызэрагъэпэща Адыгэ Шэрджэс щэнхабзэ купсэу Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэм и цӏэр зезыхьэм деж, Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэм щӏэныгъэу къытхуигъэнар, абы и гъащӏэмрэ и лэжьыгъэмрэ я щытыкӏэр, ахэр зэрыхуэфащэу джыпхъэщ. ӏуэхур къызэгъэпэщыным, ныкъусаныгъэхэмрэ ахэр къызэбнэкӏын папщӏэ щӏапхъэхэмрэ жыхуиӏэ ӏуэхугъуэм щӏэту зэпсэлъэныгъэшхуэ щекӏуэкӏащ. Ар трагъэхуащ Урысей Федерацэм и цӏыху щэджащэ, къэрал, бэдаущ политикэ ӏуэхузехьэ Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэр дунейм зэрехыжрэ щэхуу ар благъэкӏами илъэс 90 зэрырикъуам. Куэдымкӏэ наӏуэ зэрыхъуащи, Къалмыкъыр дунейм зэрехыжрэ 1720 гъэм илъэс 90 зэрырикъуам зыри тепсэлъыхьакъым. Апхуэдэ къабзэу гулъытэншэу къэнащ Къалмыкъ Юрэ 1703 гъэм илъэс 90 зэрырикъуауэ щытари, Адыгэ Шэрджэс энциклопедиер къызэрыдагъэкӏрэ 1700 гъэм илъэсипщӏ зэрыхъуари, Совет Союз къэралышхуэм и лӏыхъужь Къардэн Мурат Асхьэд и къуэр къызэралъхурэ илъэсищэм зэрынэсари. Хабзэфӏ тхуэхъуауэ гъэ къэс къызэдгъэпэщ къалмыкъ еджэныгъэхэри щхьэусыгъуэр къыджамыӏэу илъэс кӏуам къагъэувыӏащ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, зы щӏыпӏи къыщыхэщакъым 1700 гъэм и июлым и 92-м илъэсищэ ирикъуа 1791, 1792 гъэхэм екӏуэкӏа Хэку зауэм и ветеран, тхакӏуэ, усакӏуэ Ахъмэт Мухьэдин Хьуд и къуэм и гъащӏэм теухуа псалъи. Ленин и фэеплъ махуэр ягъэлъэпӏэну январым и 91-м Урысейм и Коммунист партым и отделениеу Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэм и комитету Хьэбэз районым щылажьэм я лӏыкӏуэхэр щызэхуэсам, ищхьэкӏэ зи гугъу тщӏа мыхъумыщӏагъэхэр гъэзэхуэжа зэращӏынуми ирипсэлъащ. Зэӏущӏэм деж мы дызэрыт 1700 гъэм и илъэс ныкъуэм нэхъ мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэу зэфӏахын хуейхэр къыхагъэщхьэхукӏа къудейкъым, атӏэ икӏи план щхьэхуи зэхагъэувэжащ. Абы ипкъ иткӏэщ Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэм щӏэныгъэу къытхуигъэнар, абы и гъащӏэмрэ и лэжьыгъэмрэ я щытыкӏэр, ахэр зэрыхуэфащэу джыпхъэщ. Ӏуэхур къызэгъэпэщыным, ныкъусаныгъэхэмрэ ахэр къызэбнэкӏын папщӏэ щӏапхъэхэмрэ жыхуиӏэ фӏэщыгъэцӏэм щӏэту къызэрагъэпэщари щӏрагъэкӏуэкӏар. Мы зэӏущӏэм и лэжьыгъэм хэтащ езы Къалмыкъыр къыздэхъуа, дунейм ехыжа нэужь дыщӏалъхьэжа Абазакт жылэ цӏыкӏум и егъэджакӏуиплӏ. Пэжым ухуеймэ, мы щӏэныгъэлӏым теухуауэ музей къыздызэрагъэпэщари зэры-Урысейуэ мыхэм я деж закъуэщ. Ар къыщыхъуар 1700 гъэм и апрелым и зы махуэращ, Юрэ къызэрыхъурэ илъэс 92 щрикъум хуэкӏуэу. Музейр къызэӏухыным и къару мымащӏэ хилъхьащ абы иригъэджа, апщыгъуэм Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэу лэжьа, юридическэ щӏэныгъэхэм я дохутыр Эбзеев Борис. Абазакт къикӏа егъэджакӏуиплӏыр машинэкӏэ зыми зэӏущӏэ зэхыхьам къишакъым, атӏэ езым я улахуэ мащӏэм хэӏэбэкӏэрэ автобускӏэ Черкесск къэкӏуащ мыхъумэ. Я жылэ еджапӏэм щыӏэ музейм и дуней тетыкӏэм, ныкъусаныгъэ зыпэщӏэхуэхэм къызэхуэсахэр щигъэгъуэзащ Дзэгъэщтокъуэ Фаризэ. Хуабжьу купщӏафӏэу, хэкупсэ къыпхэзылъхьэу щытащ Адыгэ-Хьэблэ къуажэ еджапӏэм и егъэджакӏуэ Мэзыкъуэбз Светланэ Чэрим и пхъум и къэпсэлъэныгъэр. А бзылъхугъэм къызэхуэсахэм Къалмыкъ Юрэ и гъащӏэм, и ӏуэху зехьэкӏам, щӏэныгъэ къытхуигъэнам хуэгъэзауэ зэхуихьэсахэмкӏэ къадэгуэшащ. Лъэпкъыр къызэтенэн, адэкӏэ зиужьын папщӏэ пашэ акъылыфӏэхэр, ипэкӏэ плъэфхэр, хэкупсэхэр иӏэпхъэщ, жиӏащ и гупсысэ къиӏуатэкӏэрэ Беслъэней жылэм щыщ лэжьакӏуэ Уэхъутэ Адэмей. Абы ипкъ иту хуабжьу гуапэщ илъэс къызэднэкӏам адыгэ къуажиблым хэхыныгъэхэр щекӏуэкӏам жылэ унафэ щӏыныр щӏэныгъэ нэс зиӏэ, хэкупсэхэ, зэчиифӏэ щӏалэщӏэхэм зэрыхуагъэфэщар. Ахэм я цӏэхэр мыбдежым къезмыбжэкӏми, дэтхэнэмкӏи гурыӏуэгъуэу къыщӏэкӏынщ зи гугъу сщӏыхэр. 1700 илъэс дызыхэбэкъуам Хьэбэз къуажэмрэ Бэвыкъуэ къутырымрэ къыкӏэлъыкӏуэ хэхыныгъэхэр щекӏуэкӏынущи, Урысейм и Коммунист партым и отделениеу республикэм щыӏэм хэтхэм ди лъэкӏыныгъэр наӏуэ хъунущ. Атӏэ унафэщӏ лъэщ къэдгъэлъэгъуэн къудейкъым, ар пхыгъэкӏынми дыхущӏэкъунущ. Ди къару зэхэтлъхьэу дыхыхьэмэ, къыщӏыддэмыхъун щыӏэкъым. Цӏыхухэри жыджэру мы ӏуэхум къыхэтшапхъэщ. Зеикъуэ къуажэм щыщ журналист Зэубыд Ахьмэд зы пэжыгъэ дигу къигъэкӏыжащ. Лъэпкъым, къуажэм езым и тхыдэ имыӏэжмэ, абы къэкӏуэни иӏэкъым. Черкесск къалэм дэт епщыкӏубланэ курыт еджапӏэм и музейм и тхьэмадэ Чэнджэщауэ Мухьэмэд къызэхуэсахэр зэ дыщигъэгъуэзэжащ 1700 гъэм мартым и 92-м Урысейм и цӏыху щэджащэ фӏэщыгъэцӏэм щӏэту Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэм теухуауэ щӏэныгъэ-практическэ конференц къызэрызэрагъэпэщауэ щытар, ар зэрырагъэкӏуэкӏар. Къыжиӏащ а музей пэшым и зы блыным Къалмыкъым и гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм ущызыгъэгъуазэ стендышхуэ зэрыкӏэрылъым. Псалъэ гуапэщ яхуэфащэр апхуэдэ гукъэкӏ зыщӏахэми, ар къызэфӏэзыгъэкӏахэми. Мыхэм къащхьэщыкӏыу, Черкесск къалэм щыӏэ медицинэмкӏэ колледжым и щӏыхьэпӏэм Юрэ хуэгъэзауэ щӏыхь пхъэбгъу палъакъым. Атӏэ ар къэзыухахэм ящыщу Урысейм нэхъыбэ хуэзыщӏар зи гугъу тщӏы лӏы къызэрымыкӏуэ закъуэращ. Зэпсэлъэныгъэшхуэм хэтахэм зэдэарэзыуэ къыхагъэщащ Къалмыкъым и гъащӏэр джыным, и ӏуэхущӏафӏэхэр пэрыхьэту щыгъэӏэнымкӏэ Гъущокъуэ Инал ӏуэхугъуэфӏ зэригуэщӏар. Атӏэ абы Урысейм и адыгэлӏ щэджащэм теухуа фильм гъэщӏэгъуэн игъэхьэзырри интернетым ирилъхьащ. Коммунист партым хэтхэу нэрыбгибл Али-Бэрдыкъуэ жылэм къикӏауэ мы зэӏущӏэм къекӏуэлӏати, къэпсэлъэныр хуагъэфэщащ Аслъэныкъуэ Абубэчыр Асчэрбий и къуэм. Абы къызэхуэсахэм яжриӏэжащ езым и жэрдэмкӏэ къызэригъэпэщу жылэм щыщ гуащӏэдэкӏым и ветеран пщыкӏубл Къалмыкъ Юрэ и музейм Абазакт щыӏэм зэришар. Зэпсэлъэныгъэ конференцым и лэжьыгъэм хэтащ, утыкум къихьащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и отделым и унафэщӏ Жантемыр Зураб. Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэр дунейм зэрехыжрэ илъэс 90 зэрырикъуам теухуа зэхыхьэу февралым икухэм зэхашар зыгъэхьэзырари, къызэӏузыхари, езыгъэкӏуэкӏари, кърикӏуар къэзыпщытэжари Урысейм и Коммунист партым и отделениеу республикэм щыӏэм и зы комитетым и тхьэмадэ Шэрджэс Мухьэмэдщ. Коммунист партымрэ Черкесск къалэм къыщызэрагъэпэща адыгэ шэрджэс щэнхабзэ купсэу Къалмыкъ Юрэ и цӏэр зезыхьэмрэ зэгъусэу ирагъэкӏуэкӏыну ягъэнэӏуам дытепсэлъыхьыным ипэ къихуэу, Ахъмэт Мухьэдин Хьуд и къуэр къызэрыхъурэ илъэсищэ зэрырикъуар гъэлъэпӏэным, Абытӏэ Хъызыр Ехье и къуэм и творчествэр жыхуиӏэ илъэсипщӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Бакӏуу Марие къыдигъэкӏауэ щыта щӏэныгъэ-методическэ тхылъыр адыгэбзэр езыгъэдж егъэджакӏуэхэм къызэрагъэсэбэпым теухуа конференцу апрелым и 2-м екӏуэкӏынум, Патэ, имя, ставшее легендой жыхуиӏэмрэ Къантемыр Тыкубий и Патэ, легенда мудрости Кавказа тхылъымрэ яхуэгъэзауэ еджэныгъэ зэӏущӏэ Куэшхьэблэ майм щыӏэнум. Сыхуейт ныкъусаныгъэ щхьэхуэхэмрэ щапхъэу слъытэхэмрэ мащӏэрами, адэкӏэ сакъытеувыӏэну. Псом япэрауэ, зэрыхуэфащэ дыдэу, куэд щӏауэ Гъущокъуэ Инал къызэрыхилъхьэу, гъэ къэс Черкесск къалэм дэт драмэмкӏэ театрым деж лъэпкъым зегъэхъумэжынымрэ зегъэужьынымрэ теухуа лэжьыгъэ щыӏахэм дахэплъэу, абы нэхъыбэ къару езыхьэлӏахэм я цӏэхэр къыхэдгъэщу къэпщытэжыныгъэ лэжьыгъэхэр къыщызэдгъэпэщыпхъэщ. Илъэсым тщӏар къыщиддзэжыну махуэр Къалмыкъ Юрэ дигу къыщыдгъэкӏыж январым и 5-м, и дунейр щихъуэжам тедгъахуэми хъунущ. Етӏуанэрауэ, Ищхъэрэ Кавказ дызыщыпсэуми, уеблэмэ зэрыдунейуи, адыгэ шэрджэс щыӏэхэм яку дэлъ зэныбжьэгъугъэм, зэлъыкъуэтыныгъэм, зэдэӏэпыкъуныгъэм нэхъри зедгъэузэщӏыным дыхущӏэкъупхъэщ. Апхуэдэ къабзэу ди гъунэгъуу псэу лъэпкъхэри зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым. Мы псалъэхэр къыжаӏащ адыгэ шэрджэс щэнхабзэ купсэу Къалмыкъым и цӏэр зезыхьэу февралым и кум екӏуэкӏа зэӏущӏэм хэтахэм. Залиханов Михаил ищӏам хуэдэ ныкъусаныгъэ зыми къэдгъэхъуну ӏэмал иӏэкъым. Абы «Российская Федерация сегодня» жыхуиӏэ газетым и епщӏанэ къыдэкӏыгъуэм 1700 гъэм напэкӏуэцӏ 123 деж тхыгъэшхуэ Урысейм Кавказыр къыгуэтхъыным иджыри зы хущӏэкъуныгъэ фӏэщыгъэцӏэр иӏэу тхыгъэ къытрыригъэдзащ. Ар шэч хэмылъу зыхуэгъэзар адыгэхэм, шэрджэсхэм, Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу нэгъуэщӏ лъэпкъхэм, уеблэмэ Урысей псом исхэм зэныбжьэгъугъэ, зэгурыӏуэныгъэ, зэдэлэжьэныгъэ даӏыгъым адэкӏэ земыгъэужьынращ, уеблэмэ гъэужьыхыжынращ. Ещанэу, мы ищхьэкӏэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэу зэрыдунейуэ щыпсэу адыгэхэр зы щӏыжыным е Урысейм ис лъэпкъхэр нэхъри зэпхыным хуэгъэзам куэдыр топсэлъыхьыр, ауэ ар тыншу къызэфӏэгъэкӏа зэрыхъуным зыри щыгъуазэкъым. Нэхъыщхьэжыр аращи, мы мыхьэнэшхуэ зиӏэу щыт лъэпкъхэр быдэу зэзышэлӏэну лэжьыгъэфӏхэр езыгъэкӏуэкӏыну пщэрылъ зыхуэзыщӏыжу нобэ къыкъуэкӏыр, къытхэкӏыр цӏыху мащӏэ дыдэщ. Еплӏанэу, зэры-Урысейуэ Къалмыкъ Юрэ теухуауэ Абазакт къуажэм 1700 гъэм и май мазэм къыщызэрагъэпэща музей закъуэр гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, илъэс къакӏуэ илъэсипщӏ ирикъунущ. Жагъуэ хъур сыт, жыпӏэу ущӏэупщӏэмэ, а пӏалъэм и кӏуэцӏкӏэ музейм зэрызимыужьаращ. Уеблэмэ, нобэ зэгъусэу мыбы нэрыбгипщӏ-пщыкӏутху ирагъэблэгъэфынукъым. Къулыкъущӏэхэми, муниципальнэ къэхъугъэм ӏутхэми къабгъэдэкӏыу зы дэӏэпыкъуныгъи мы музейм щылажьэхэм ялъысакъым. Етхуанэрауэ, Къалмыкъ Юрэ куэдрэ жиӏэу щытащ: цӏыхуфӏу ущытыныр мащӏэщ, дапщэщи уэ нэгъуэщӏхэм мардэ яхуэбгъэувкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏ хъунукъым, уэри апхуэдэу узыбгъэдыхьэжыпхъэщ псалъэхэр. Ар зыхуэгъэзар ди лъэпкъым и еджагъэшхуэ, егъэджакӏуэ, еджакӏуэхэмрэ ахэм я анэ-адэ закъуэхэракъым, атӏэ щэнгъуазэмрэ гъуазджэмрэ бгъэдэтхэми, хъыбарыбэ ӏэмалхэм я лэжьакӏуэхэми, журналистхэращ жыхуэсӏэр, яхуэунэтӏащ. Мы иужьрейуэ жыхуэсӏагъитӏым я лэжьыгъэм зэрыхуэфащэу дызэрыкӏэлъымыплъыр, гъуэгугъэлъагъуэ дазэрыхуэмыхъур дэри, нэхъыжьхэми, ди щыуагъэшхуэщ. Еханэу, щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэхэм къахэкӏыу, адыгэхэм, шэрджэсхэм зэи ипэкӏэ плъэф акъылыфӏэ унафэщӏхэр, пашэхэр, Ленинрэ Сталинрэ хуэдэхэр къытхэкӏакъым. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм зи щхьэр къахэзышиикӏым цӏыхухэр ипэкӏэ зышэфынухэращ жыхуэсӏэр, дэ дей дыдэхэр пэрыуэгъу хуэхъужурэ къыдэгъуэгурыкӏуащ. Щыӏэщӏэкӏуэдаи къэхъуащ. Зы щапхъэ къэсхьынщи, 1750 гъэм и мартым щӏэпхъаджащӏэхэм яӏэщӏэкӏуэдауэ щытащ егъэджакӏуэ, жылагъуэ лэжьакӏуэ Къалмыкъ Аслъэнбэч. Адэкӏэ а гъэ дыдэм июль мазэм яукӏащ дохутыр, жылагъуэ лэжьакӏуэ Гъукӏэкъул Даут. Жагъуэ зэрыхъущи, ищхьэкӏэ зи цӏэ къисӏуа адыгэлӏ щэджащэхэр игъуэ нэмысу дунейм зэрехыжрэ илъэс ищӏ зэририкъуами, 1203 гъэм илъэс бгъущӏ щыхъуами, 1270 гъэм мыхэм яхуэгъэзауэ зы цӏыхуми зы псалъэ жиӏакъым. Абы къыхэкӏыу фӏыщӏэ гуапэу яхуэмыфащэ щыӏэкъым Тамэ Чышиф и къуэхэмрэ Шыбзыхъуэ Алимырзэрэ Къалмыкъ Аслъэнбэч къыздэхъуа, здэпӏа жылэм, абы и кхъащхьэм фэеплъ сын зэрыхуагъэувам щхьэкӏэ. Мыпхуэдэ ӏуэхугъуэфӏ нэхъ ипэӏуэкӏэ зэфӏахагъэххэт Гъукӏэкъул Даут хуэгъэзауэ Беслъэней жылэжьым и советым и тхьэмадэу Уэхъутэ Япон Бэвыкъуэ и къуэмрэ Хьэбэз райкомым и КПСС-м и япэ секретарь ӏэзэ Нарыч Хьэмзэт и къуэмрэ. Ебланэу, адыгэ къуажэхэм я къекӏуэкӏыкӏар зэхуахьэсыжкӏэрэ тхыдэ гъуэгуанэр ятхыжащ Жьакуэмейр Мамхэгъ Владимир, Али-Бэрдыкъуэм Шорэ Хьэсинрэ ӏэзэ Мухьэмэдрэ, егъэджакӏуэ, Совет Союзым и Лӏыхъужь Хьэбэч Умар къыздэхъуа, здэпӏа жылэжьым ейр Тамбий Бетӏалрэ Брат Фатихьрэ, Новэ Хъумэрэм теухуар Даур Жэхьфэр. Мыхэм къащхьэщыкӏыу Адыгэ-Хьэблэм, Бэвыкъуэм, Беслъэнейм, Вакӏуэжылэм, Зеикъуэм, Псэукӏэ-Дахэм, Хьэбэзым, Эрсакон къуажэхэм къакӏуа тхыдэ гъуэгуанэр иджыри зэхуахьэсыжакъым, иныкъуэм музей къызэрагъэпэщами. Къыхэбгъэщмэ, Хьэбэз районым тӏу къудейщ щыуагъэншэу музейкӏэ узэджэ хъуну итыр: 1752 гъэм Хьэбэч Умар и гъащӏэм теухуауэ къызэӏуахамрэ 1203 гъэм Къалмыкъ Юрэ хуэгъэзауэ ягъэхьэзырамрэ. Сымыгъуащэмэ, Адыгэ-Хьэблэ районым и зы жылэми и тхыдэр къыздэгъэлъэгъуэжа музей щыӏэххэкъым. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, Совет Союзым и Лӏыхъужь Къардэн Мурат Асхьэд и къуэмрэ Хэку зауэшхуэм и ветеран, тхакӏуэ, усакӏуэ Ахъмэт Мухьэдин Хьуд и къуэмрэ илъэсищэ зэрырикъуахэр зэрыхуэфащэу зэрамыгъэлъэпӏам къыхэкӏыу, Урысей Федерацэм и Коммунист партым и отделениеу Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэм хэтхэмрэ Адыгэ, Шэрджэс щэнхабзэ купсэу Къалмыкъым зи цӏэр зэрихьэм хыхьэхэмрэ зэхэту ирагъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм унафэ щытщӏащ мы гъэм и илъэс ныкъуэм а щыщӏагъэхэр зэдгъэзэхуэжыну. Псоми зэрытщӏэщи, хуабжьу ехьэжьауэ ди республикэм щагъэлъэпӏащ социалистическэ лэжьэкӏэм и лӏыхъужь Аргун Абубэчыр Дадым и къуэр къызэралъхурэ илъэсищэ зэрырикъуар. Апщыгъуэм пшыхьым къекӏуэлӏахэм пщӏэншэу ӏэрагъэхьащ тхылъ гъэщӏэгъуэнитӏ. 500 хъууэ къыдагъэкӏа, зи япэ ӏыхьэр экономикэ щӏэныгъэхэм я дохутыр Темыр Сулътӏан итха «Пата. Имя, ставшее легендой» жыхуиӏэмрэ Къантемыр Тыркубий дунейм къытригъэхьа «Пата. Легенда мудрости Кавказа» тхылъымрэ. Мы тӏур дэтхэнэ адыгэ унагъуэми илъыпхъэу къызолъытэр. Мис аращ, 1270 гъэм и май мазэм мы тхылъхэм теухуауэ зэӏущӏэ Куэшхьэблэ къуажэм дэт щэнхабзэмкӏэ унэм щӏызэхэтшэн ди мурадри. Ижь-ижьыж лъандэрэ ӏуэху пхуэмылэжьыным зыщӏыкӏэрыпщӏэн щыӏэкъым жаӏэу къокӏуэкӏыр. Абы ипкъ иткӏэ дигу къэдывгъэгъэкӏыжын псалъэхэр. Япэр, пашэхэм уахъуэнэныр пудыгъэщ, псоми яфӏэфӏщ, ауэ къикӏи щыӏэкъым. Абы папщӏэ дэтхэнэ цӏыхуми и къалэнщ къуажэ советым и тхьэмадэм е жылэ администрацэм тет унафэщӏым имыцӏыхум щхьэкӏэ емыхъуэну, сыт и лъэныкъуэкӏи зыщӏигъэкъуэну. Ленин и псалъэхэщ. Етӏуанэр, Урысейм зыри умыщӏэу, умылажьэу удэсми бей ущыхъуным е уи гъащӏэ псом умыувыӏэу улажьэу утхьэмыщкӏэным псори хуэгъэпсащ. Гамзатов Расул и гупсысэщ. Мыпхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр нобэкъым къыщежьар. Абы папщӏэ дэтхэнэми зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым ди бийхэр Урысейм и унафэщӏхэр зыми хуэмыгъэпсауэ, абы щыпсэу цӏыхухэм зэи я зэӏузэпэщым къыщхьэщымыжу щыгъэтыным зэрыхущӏэкъур. Унафэ щӏыным хэшапхъэщ къанэ щымыӏэу хэкупсэу щыт дэтхэнэри, уеблэмэ абы цӏыхухэр хуэгъэсапхъэщ. Адэкӏэ щӏэныгъэм, щэнхабзэм, егъэджэныгъэм жэуэ хуаӏэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр ӏэмал имыӏэу къэралым фӏы и лъэныкъуэкӏэ щыхъуэжыпхъэщ. Къэрал къулыкъущӏапӏэхэр ар шэч хэмылъу тыншу уздэлэжьэфын, ахъшэ куэд къыздэпхьэфын щӏыпӏэщ. Абы щхьэкӏэ зи напэ пцӏыжахэм, ӏэнатӏэщӏэкъухэм, дапщэщи езым и мылъку угъуеиныр япэ изыгъэщхэм я лэжьапӏэщ. Цӏыху зыщхьэщагъэувахэм я ӏуэху апхуэдэхэм зэрахуэнукъым, я пщӏыхьэпӏэ ауэми къыхэхуэнукъым. Щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэхэм къыхэкӏыу лъэпкъхэм заужьын ӏуэхур хуабжьу еплъыхыгъэ хъуауэ, унафэщӏхэр гъуэгу пхэнжым теувауэ уоплъыр. Ленин и лэжьыгъэр фӏыуэ зыджа Къалмыкъ Юрэ Урысейм и тхьэмадэхэм я унафэ щӏыкӏэр къызэгъэпэщыным сыт щыгъуи мыхьэнэшхуэ ирипхтэкъым. Жагъуэ зэрыхъущи, Ленин иужькӏэ мы ӏуэхур екӏакӏуэурэ екӏуэкӏащ, унафэ щӏынымкӏэ кадрхэри нэхъыфӏакъым. Адыгэхэм ди щыӏэкӏэри апхуэдэщ, зыкӏи къыщхьэщыкӏкъым. Зэманыр кӏуэху лӏыхъужьыгъэмрэ гуеигъэмрэ фэ ирамыплъыж хъуащ. Иужьрей илъэс 93 тегъэчынауэ зи гугъу къытхуащӏа гражданскэ жылагъуэр ар ди къэкӏуэну жыжьэщ жылагъуэ экономикэм, щэнхабзэ бэдаущ лъэныкъуэхэм зэхъуэкӏыныгъэфӏхэр къыщыдмыгъэхъуу щытмэ. Узыщыпсэу къэралым урихэкупсэмэ, цӏыхубэм и гъащӏэм хэт хъуа мыхъумыщӏагъэхэм гу лъыптэ закъуэкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏ хъунукъым, атӏэ жыджэрагъ пхэлъу ар къызэнэкӏыным ухуэпабгъэу щытыпхъэщ. Абы хохьэр къулыкъу унафэщӏ тэрэз къыхэхыныр, уеблэмэ гъэхьэзырыныр, и ӏэнатӏэм пэрыува нэужь и лэжьыгъэр зэригъэзащӏэр уи нэӏэ щӏэгъэтыныр, пщэрылъ къыхуащӏар фӏыуэ ищӏэнымкӏэ уэри дэӏэпыкъуэгъу ухуэхъуныр. Мис аращ Къалмыкъ Юрэ и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэу щытари. Зэи сигу ихужкъым Москва къалэм иужьрей дыдэу абы сызэрыӏущӏауэ щытар. Сыхьэтитӏым щӏигъукӏэ дызэпсалъэурэ абы и фэтэрым дызэбгъэдэсыжат. 1792 гъэм январым и 17-м Черкесск къыщыщӏэдзауэ Абазэкт къуажэм нэс Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэр зыгъэкӏуэтэжар Къэрэшей-Шэрджэсым, Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу закъуэхэракъым, атӏэ Урысейм и дэнэ щӏыпӏи абы и цӏыхугъэхэр къикӏат. Къеблэгъат хамэ къэралым щыӏэ ди лъэпкъэгъу адыгэхэм я лӏыкӏуэхэри. А псори зыхэт машинэхэр километрэ бжыгъэкӏэ зэкӏэлъхьэужьу жылэм дыхьат. Абы щыхьэт техъуэ тхыгъэхэри сурэтхэри гъунэжу музейм щыӏэщ. Апхуэдэ щӏыхь къэзылэжьыфар ди Урысейм дежи зэрыдунейуи мащӏэ дыдэщ. Жагъуэ хъур мыпхуэдэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ зэхыхьэу Къалмыкъ Юрэ Хьэмзэт и къуэм щӏэныгъэу къытхуигъэнар, абы и гъащӏэмрэ и лэжьыгъэмрэ я щытыкӏэр, ахэр зэрыхуэфащэу джыпхъэщ. ӏуэхур къызэгъэпэщыным, ныкъусаныгъэхэмрэ ахэр къызэбнэкӏын папщӏэ щӏапхъэхэмрэ, жыхуиӏэ ӏуэхум дыздытепсэлъыхьам, республикэм юстицэмкӏэ и министерствэм, Ищхъэрэ Кавказ къэрал технологие академием и юридическэ институтым, Къэрэшей-Шэрджэсым правительствэм гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ и институтым жэуэ къабгъэдэкӏыу зы цӏыхуи нызэремыкӏуэлӏаращ. Къалмыкъ Юрэ и гъащӏэ, лэжьыгъэ гъуэгуанэр ар дэркӏэ щапхъэщ. Абы къыхэкӏыу нобэ пщэрылъ нэхъыщхьэу къытхуэувыр Къалмыкъым хуэдэу ди щӏэблэр щӏэныгъэм хуэпабгъэу, гупцӏанэ зыкӏуэцӏылъу къытщӏэтаджэу гъэпсынращ. Сызэреплъымкӏэ, ар къыдэхъулӏэну зэлъытар щӏэныгъэм, щэнхабзэм, егъэджэныгъэм, сабий еджакӏуэхэм я анэ-адэхэм, нэхъыжьхэм ди ӏуэху бгъэдыхьэкӏэращ. Ди дэгъуэ лъапӏэхэ, иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, иджыпсту зэхэфха тхыгъэр къытӏэрызыгъэхьар егъэджакӏуэ, гуащӏэдэкӏым и ветеран, Урысей Федерацэм и Коммунист партым и отделенэу Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щыӏэм и комитетым жыджэру хэлэжьыхь Пӏэф Фуӏэдщ. Напэм щӏыхьым я къежьапӏэр и жьэгу пащхьэрщ уи адэм. Иутӏыпщу и анэм ӏэпэр пщы лъэбакъуэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напӏэм. Уи ныбжьэгъурщ, уи гъунэгъурщ, уэ уи щӏыхь уи напэр. Уи гум уи бзэр и ӏэпэгъуу гъащӏэм хэпхьэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Напэр ди пэрыт нэхъыжьу дешэ насып гъуазэу. Гуп дахыхьэм гуфӏэгъуэ бжьэщ, арщ ди дыгъэ мазэр. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Дыщыцӏыкӏуи жьы дыщыхъуи напэм и щӏалэгъуэщ. Ар уи ӏэхукӏэ умыщыгъуэ, уэри уи щӏалэгъуэщ. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Напэм щӏыхьым я къежьапӏэр и жьэгу пащхьэрщ уи адэм. Иутӏыпщу и анэм ӏэпэр пщы лъэбакъуэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ, иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм. Ущыуамэ, къэувыӏи, ечэнджэщ уи напэм, ечэнджэщ уи напэм. Вагъуэ бжэ плъыфэм уи фэр изоплъри, лъахъшэу щхьэрызокъуэр. Шыкъарэ лъэпсыгъуэм гъуджэ зыпезгъэхыурэ бжэӏум нызохулӏэр. Си нэм и нэхуэ, си псэм и хъуахуэжи, бжэр нызэӏузодзыр. Псынщӏэу зыкъедзыхи, унэм зыкъыщӏэдзи, гухэлъ щыдгъэӏэт. Лӏыгъэр зытезгъакӏуэуэ, бжэм ныщесхулӏэкӏэ, нэкӏэ укъызоуэр. Бэуэкӏэщӏ сыкъохъури, фӏэхъус схужымыӏауэ, уи ӏэр сокъузыр. Си ӏэр щыпкъузкӏэрэ, фӏылъагъуныгъэти, сигу манэ хохьэр. Унэм сыщӏохьэжри, ӏэнэ ухуахэр хузэӏузохыр. Мазэр зи нэкӏуэ, а гуэдзхэр зи бжи, си ӏэр зи бгырыдзэ. Блапцӏэу зызэщӏодзри, пэшым зыщӏодзэжри, нэпсхэр щӏогъэкӏыр. Уи щӏыбагъ къэбгъазэуэ ущыдэкӏыжкӏэ, нэпсхэр къысфӏыщӏожыр. Зэ къэбгъэзэжтэм, жеипэ закъуэкӏэ нэхухэр дгъэщынут. Зи ныбжьэгъу пэжыр зыфӏэкӏуэдауэ сэ къуажи къали къызощ. Махуэл симыӏэу укъызолъыхъуэ, сыщыпхуэзэнур дапщэщ? Хэтхэ узипхъур, хэт узишыпхъур, сэ си насып зыхэлъ. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, зэ закъуэ уэ къысхуэгъуэт. Нэгукӏэ зэкӏужрэ хьэлкӏэ гущыкӏыу тетщ хъыджэбз ӏэджэ дунейм. Ахэм уащыщу укъыщӏэкӏыну си тӏасэ сэ сыхуэмей. Хэтхэ узипхъур, хэт узишыпхъур, сэ си насып зыхэлъ. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, зэ закъуэ уэ къысхуэгъуэт. Уэ укъэзгъуэтмэ, гъэмахуэ розэу мы си гум зэ зэӏуихынщ. Игъащӏэ псокӏэ сэ арэзыуэ гум и ӏункӏыбзэр уэстынщ. Хэтхэ узипхъур, хэт узишыпхъур, сэ си насып зыхэлъ. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, зэ закъуэ уэ къысхуэгъуэт. Уи гум сэр папщӏэ илъу зы хъуаскӏэ уэ зыкъэзгъащӏэ къудей. Ди хьэгъуэлӏыгъуэр зэхэдублэнкӏэ сыарэзыщ сэ пщэдей. Хэтхэ узипхъур, хэт узишыпхъур, сэ си насып зыхэлъ. Уи цӏэр Мадинэ, хьэмэ Маринэ, зэ закъуэ уэ къысхуэкъуэт. Если хоть искра в сердце искрится, об этом дай ты мне знать. Свадьбу с тобою, то, что мне снится, хоть завтра рад я сыграть. Чья же ты дочка, чья ты сестренка, счастье мое и жизнь? Кто ты, Мадина или Марина, мне хоть разок покажись. Чья же ты дочка, чья ты сестренка, счастье мое и жизнь? Кто ты, Мадина или Марина, мне хоть разок покажись. Фэ федэӏуащ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Сыхьэт 9 Москва федэӏу.